Eto, binigyan, pinya to na nilagyan ko ng manghang. Tapos lagyan ko ng asin. Napakasarap, guys. Kaya yan, pinya na may sili. Masarap kaya to. Gusto ko yan. Chili. Oh, yeah. Wait, ko. Nagkikipag-agaw din yung asawa ko. Andali lang. Yan. Kaya yan. Pinya ito, pinya, pineapple. Masarap na masarap. Yes, please. Thank you. Leave it there. Yan. Ayan. Kita nyo, guys. Manghang yan. See? Manghang ito, manghang. Ayan.